Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d les cigares, c'est un gâteau très bon. Teḥwiǧem tlata ifuṛaẓ n tmellalt, ad ten-ṭrapiɣ, ifuṛaẓ kan, le zeste n lqareṣ, 250 grammes n margarine, lfarina, ccikula pour la garniture, ccikula noire, yella lgufriṭ, ad t-trapiḍ akka, lgufriṭ. Tella soit la confiture bac ad semlileɣ les cigares, soit le lait concentré caramélisé. Wagi il est très bon daɣen. Win yebɣan confiture d confiture. Bon, ad nebdu tura. Atan sqecreɣ timellalin-nni, ad wwent deg waman, ad tent-trapiḍ s la râpe tamecṭuḥt. Attah, s taki ad trapiḍ. Tura aql-i ddmeɣ-d udi-nni, ad t-rbeẓeɣ yakk akka, akka smireɣ sskeṛ, sucre glace. Ad t-refceɣ yakk akka, arma yekcem sskeṛ yakk deg wudi. Aql-i xelḍeɣ yakk udi-nni, tura ad d-rnuɣ cwiṭ n le zeste de citron, akka. Atentin ifuṛas n tmellalin-nni, rapiɣ-tent. Tura ad ten-xelḍeɣ yakk kif kif akka. Tura ad d-rnuɣ lfarina. Ad tessiffemt. Tura les cigares akka ur sɛant ara la levure, hein. Mačči am les gâteaux normal. Wagi s le jaune d'œuf akka kan. Akken ad d-iffeɣ amzun-iten. Ad d-ffɣen xfifit, ad d-ffɣen très bon. Acu kan ur ttkeṭṭiret ara lfarina, ilaq la pâte ad tili lqaqet. Atan tura jemɛeɣ-tt yakk s lfarina. Atan acu ad tefk, parce que ulac aṭas n wudi, attan. Amek i ilaq ad tili, ad tili lqaqet. Ur tettkeṭṭiremt ara lfarina bac ad d-asen xfifit les cigares. Voilà. Tura ad teddmemt un morceau de la pâte, ad tellimt. Akka. Ur tettuqimemt d azuran aṭas, ur tettuqimemt d arqaq, parce que ur yettcuffu ara aṭas. Ad icuf, ur yesɛi ara la levure. Akka. Ad tent-tṣeggmemt akka, ad tent-tsersemt. Ad yaf lḥal tceɛlemt i la cuisinière ad teḥmu. Atan tura ččureɣ ssniwa. Atta. D'ailleurs, tapakit akka tettak kan lqis n ssniwa. Mais swaswa akkaki. Ur ttcuffunt ara mliḥ. Voilà, tura ad tent-rreɣ ad wwent. Ma wwent ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atnin tura wwan. Atnin, semlaleɣ-ten akk sin sin akka. Ad teddmemt yiwen. Ad tuqmemt le lait concentré caramélisé-nni i kent-nniɣ. Ad tesseḥmumt cwiṭaḥ, parce que ma yeqqim deg frigidaire, yesbek. Ad tesseḥmumt. Voilà, ad tesselḥumt akka cwiya la crème-agi. Akka. Ad ternum sufella yiwen. Akka. Ad s-ternum ccikula. Ccikula akken i kent-nniɣ asmi akken mi tuqmemt le bloc-nni, yiwen umurṣu n ccikula-nni, ad s-ternumt 3 cuillères à soupe n waman. Voilà, akka. Atan chocolat noir. Mi teččuremt akka s ccikula seg yiwet lǧiha kan, ad tḍeggremt akkaki ar lgufriṭ, ad t-id-tessebddemt akka. Voilà, twalamt? Akka, ad teǧǧemt mbeɛd ad takaw ccikula-yaki. Voilà. Ad akent-d-rnuɣ yiwet, attah akka. Ad tezwiremt, nekk aql-i ssefsaɣ-d le lait concentré-nni caramélisé, il a un bon goût. Tzemremt ad tbeddlemt tin ur tensi ara, tuqem la confiture d'abricot. Voilà. Akka. Ad tɣummemt s wetma-s akka. Tabẓemt cwiṭ ad ikcem. Ad s-ternumt ccikula akka. Alma iɣumm yakk wudem-is akin. Akka. Après ad tḍeggremt ar lgufriṭ. Akka. Ad yenṭeḍ yakk fell-as, ad t-id-tessekremt akka. Voilà. Ma yella ngi ixuṣ, ur d-irfid ara, ad s-tkemmlemt akka. Ad teččaremt akkaki mliḥ. Voilà. Ad teǧǧemt ad teqqar ccikula yakk lgufriṭ-agi. Voilà. Il est très bon, la yettefruri weḥd-s. Ad kent-d-rnuɣ wayeḍ. Voilà. Akka. Ad tesselḥumt. Ad s-ternumt i gma-s akka. Voilà. Ccikula. Voilà. Tɣummemt kan yiwen n wudem akka. Ad tḍeggremt daɣen ar lgufriṭ, ad d-yerfed yakk lgufriṭ-nni. Voilà. Angi ixuṣ tura, ad s-ternumt akkaki s lgufriṭ. Ad teǧǧemt mbeɛd ad yeqqar. Voilà. Ma yella d sskeṛ-agi, ma yella d ccikula-yagi, nniɣ-akent asmi akken, atta, ad teddmemt yiwet n ta, atta, yiwet n teḥjurt-agi, akka. Ccikula-nni nerḍel, ad teddmemt yiwet n takka, ad tt-tessefsimt au bain-marie, ad as-ternumt 3 cuillères, ma yella twalamt teqqur, rnumt-as la quatrième. Ad tefsi cuillère à soupe n waman. Tijeɣlin timeqqranin n waman. Ad tefsi, mbeɛd atan amek ara tuɣal. Ma yella twalamt teqqur, sbek akka kan, rnumt-as aman. Ittusemma ɛinek hiya mizanek. Ma tettwaliḍ xfifet, c'est bon, telha. Sinon, rnumt-as aman. Rǧu ad kfuɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura kfiɣ-d lgaṭu, atan la fin-ines. Wellah, a lukan ad tarḍemt ɣir, c'est une vieille recette de 30 ans. Wellah, il est très bon. Ttuɣ ur t-xdimeɣ ara s lɛid, aql-i xedmeɣ tura. Eh ben, profitez, xedmemt-tt, ad kent-yeɛǧeb. Ncallah ad tarḍemt. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, xedmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt.